Iti DAMDAMAG Region 1 na ipanakal ti natalinaay ken natalged apan nakobserbar ti Semana Santa ijay Bolinao, Pangasinan. Kabayatan na makabulan a libreng sakay jaya kadagiti umili ijay Ilocos Norte. Dadnumapay at damag isang bay ni Dianne Tucay. Iti Pangasinan, natalinaay ken natalged ti panakaobserbar ti Semana Santa. Zero incident ti monitoring ti pulisya iti Bolinao, Pangasinan. Iti sasangbay dagiti turista ken bisita, natalged dagiti tourist destinations. Resulta daytoy ti nagtipon na puwersa dagiti masaknan ang mga ipakpakita iti nasapa a panagsagana. Ragbali na tulbak ti koordinasyon ti lokal a gobyerno, national government agencies, barangay councils ken dadumapay tapno mapagtalinaed ti kinatalged ti publiko. Iti Ilocos Sur, siraragsak at pinasangbay ti munisipalidad ti Santa Lucia dagiti delegados manipod La Union, babaan iti naysayang kat a Region 1 Athletic Association Meet 2026. Nakipasit ti agarup sa nga 15,000 a delegados ang buklen dagiti atleta, coaches, trainers, opisyal ken staff, manipod kadagiti pagadalan iti upat a probinsya iti rehiyon. Agserbi kas biliting schools ti Santa Cruz Central School, Sagat Elementary School, ken Sidawen Elementary School. Manarimaan ti Athletic Association Meet ita aging ga Abril 11 ijay Candon City, Ilocos Sur. Iti Ilocos Norte, nangrugin ita nga aldaw ti makabulan a libreng sakay para kadagiti umili ajay ti probinsyal a gobyerno babaan iti Metro Ilocos Norte Council. Madaan iti talong nga schedule iti biyahe ang mangrugi iti alas 6 aging ga alas 11 iti pang-agsapa. Ken iti malam ang mangrugi iti alas 4 aging ga alas 6:30 iti malam manipod iti na dumaduma nga ili ti probinsya. Sigun iti probinsyal a gobyerno, first come first serve ti libreng sakay. Ti libreng sakay ket jaya manipod Lunes aging ga Biyernes. Dakkel a tulong daytoy iti transportation cost dagiti umili, gapoy tagtultuloy a panagnato ti presyo ti petrolyo iti pagilian. Dianne Tucay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.